Indra? Sebenarnya gue kayak lagi membayangkan buat gue lagi SMP. Iya sama ya motornya. Beda warna doang ya. Zaman SMP tuh cuma bisa ngeliatin orang. Emang nggak pernah punya? Nggak pernah. Oh nggak pernah. Saudara punya. Tapi istri udah tahu ini motor Pak Indra. Hah? Istri udah tahu ini motor Pak Indra. Udah. Udah, alhamdulillah. Tapi bebas di posting ya. Nah, bebas di posting. Nggak apa-apa.
Asal diservis dulu. Ya salah. Touring boleh, asal jangan lupa sholat. Sholat. Ai. Ih, marah. Baru Maaf sih sholat gua. emang gak niat loh mas sholatnya ya? Kan emang terlalu mendarah daging kan, gua kalau touring sholat jadinya itu hal yang biasa yang nggak usah diingat gitu. Iya Kristen juga ikut sholat aja.
banget ya. Tuh ini mah kecil videonya juga cepet, nggak ada Vespa ya. Kecilnya cepet kira Vespa. Iya. Kemarin bang,